Den kuminsamentu, tempu ku SVT a start, nos a ègt focus riba e hóbennan ku no tin niun tipo di chèns den e arbeidsmarkt, dus ku niun diploma, etcetera. Pero awendia tambe nos ta motivá hóbennan ku tòg si bo tin un diploma òf un nivel 1 EPB òf MAVO, bo ta wèlkom tambe. E hóbennan aki ku tin e diploma kaba ta haña un chèns mas grandi pa stroom in den e parti militar mes, dus Arumil. Por ehèmpel, den e grupo aki nos tin tres kandidato femenino ku tin e MAVO diploma kaba. Na ougùstùs otro aña ta bai tin un opleiding militar pa ku Arumil i anan ya ta kome in aanmerking kaba eigenlijk pa drenta e solisitut i e testnan pa drenta esaki. Arumil ainda no konosé hende muhé den dienst militar ofishal. Na Kòrsou sí ya kaba tin un marinier hende muhé di Curaçaose Militaire. Dus nos ta ainda en buska di e promé militar femenino. Dus nos ta spera ku den e grupo aki por ta un di nan por destaká i haal e militaire opleiding aki. Esei ta bai tuma lugá na Kòrsou. Pero no solamente e hóbennan aki, tur hóben entre 17 ku 25 aña por solisitá pa ku e opleiding otro aña di Arumil. I por hasi esei gewoon riba Google por werken bij defensie.nl Caribische Militairen por yena un form i solisitá. Dus e solisitut pa ku esaki ta habrí kaba. Riba e planning pa ku SVT otro aña ta na ougùstùs nos tin e planning pa e derde grupo femenino drenta. Esei tambe vanaf awor por kuminsá solisitá kaba. Pero mi a menshoná na mart tin e grupo hòmber ta start i na ougùstùs nos tin e grupo di hende muhé i tambe nos tin e solisitut habrí pa bira militar mes den servisio militar di Arumel. Esei tambe ta habrí, esei tambe ta pa hende hòmber i hende muhé. Manera ku nos boso a wak awe nos a invitá hende muhénan ku a destaká den otro departamentonan di gobièrnu. Nan a binnenklap e hóbennan damesnan aki di SVT. Dus nos ta stimulá e hende muhénan tambe pa solisitá pa ku Arumel.